Nosauts, mainats e mainadas de las escòlas deu Mont e de las Lanas, qu'èm urós d'arcuélher la Passem 2024. Lo ligam qu'es partit de Tarbes, qu'a corrut pendent 1000 quilomètres nueit e jorn tà arribar au Mont. A noste la lenga qu'arrai. Que l'escrivem. Que la cantam. Que la contam. Que la cridam. Que la vivem. Que la partatjam. Aquí qu'i avem lo ligam de la lenga nosta. De tant que a corrut, que saurà contar tot çò qui's passa per Gasconha. Entà ben la Passem! Adara, lo messatge d'aquera Passem 2024! Jo sabi un conte. I avèva ua lenga parlada dempuish sègles e sègles. Èra la lenga parlada entre duas mars e tres montanhas. N'èra pas ni mei ni mensh polida que non pas las autas lengas, mès qu'ei la lenga deus vents, de las aigas, deu temps que hè, deu temps qui passa, la lenga de las vilas e deu campèstre, de las montanhas e de las planas, la lenga per parlar las granas penas e díser las petitas jòias, la lenga per aimar, cantar, cridar, marmurejar, gemitejar, castigar o consolar. Mès, a chicas e a micas, lo monde deishavan de la parlar per parlar pas que l'auta lenga, la lenga ponchuda venguda de capvath, la lenga qui prometèva de vàder mei polit e mei gloriós, ua lenga qui semblava augurar d'un avénguer lusent. La lenga d'ací èra de mei en mei acornerada, parlada dab vergonha a l'esconut. Çaquelà, n'i a qui lo volèvan pas atau, e un ser que s'amassèn, capulats e cappelats, hemnas, òmes e tota la mainadèra. Calèva trobar ua solucion. Lo capulat lo mei cappelat s'i hascoc tà convéncer los autes que calèva hèr ua lei. Atau serà. Mès lo temps passèc e la lei estoc tan petita e tan flaca qu'estoc sonque un pas petit. Alavetz, un aute ser que s'amassèn enqüèra, capulats e cappelats, hemnas, òmes e tota la mainadèra. Calèva trobar ua solucion. Lo capulat en segond, cappelat a mitat, s'i hascoc tà convéncer los autes que calèva subvencions. Atau serà. Mès lo temps passèc, e a maugrat de la moneda sense amna ni enveja, qu'estoc sonque un mejan pas. Alavetz, un aute ser que s'amassèn enqüèra, capulats e cappelats, hemnas, òmes e tota la mainadèra, calèva trobar ua solucion. E ben, totas las mainadas e tots los mainats avón ua idèia. La lenga, per non pas la deishar s'adromir, la calèva hèr córrer per tot lo país. La calèva hèr passar per sèrras e ribèras, per planas e comas, per tucs e tuquets. La calèva hèr sautar deus pins hauts aus cassos majestuoses, d'arrius a broa de mar, de tutas prigondas a montanhas las mei hautas. Que la calèva hèr passar de bocas vielhas a aurelhas joenas e de bocas joenas a aurelhas vielhas. La calèva desacornerar e la calèva tornar apelhar dab vestits de seda, d'òr, d'argent e de cuèr. Com disèva lo Pèir de Garròs i a temps, per l'aunor deu país sosténguer e per sa dignitat manténguer. Que'u calèva hèr tornar trobar lo gai e la sua dignitat, atau serà. Siatz com! E cadun au son torn que corrèva entà hèr córrer la lenga. Los petits corrèvan petitament, los mejans corrèvan mejanament e los grans corrèvan granament. E atau, a chicas e a micas, la lenga hascoc lo torn deu país, en sautar per sèrras e ribèras, per planas e comas, per tucs e tuquets, que sautèc deus pins hauts aus cassos majestuoses, d'arrius a broa de mar, de tutas prigondas a montanhas las mei hautas. Que passèc de bocas vielhas a aurelhas joenas e de bocas joenas a aurelhas vielhas, que se desacornerava e se tornava apelhar deus sos vestits de seda, d'òr, d'argent e de cuèr. Anava tornar trobar l'aunor e la sua dignitat. E crac e cric, lo conte finit, e cric e crac. E nani, lo conte n'ei pas acabat. Que sia aperat occitan, gascon o autament, la lenga qu'a d'estar nomada per estar lo ligam tà convidar los autes, tà daurir los esperits e tà participar a l'umanitat plurala. Pendent 6 jorns e 5 nueits, qu'a hèt lo torn d'ua partida deu país e la cau pas se deishar estancar. En aténer ua auta La Passem, que la cau hèr sautar per sèrras e ribèras, per planas e valons, per tucs e tuquets, la cau hèr sautar deus pins hauts aus cassos majestuoses, d'arrius a broa de mar, de tutas prigondas a las montanhas las mei hautas, la cau hèr passar de bocas a aurelhas per hèr un gran pas. Coma ac a dit lo Jan de Nadau, un mot tà cada pas, un pas tà cada mot, e coma ac a dit Tresia Pambrun, com tu, com vos, que la pòrti de dia en dia endavant, a pas petits, a pas grans. Pichu pachu, pichu pachu. Pichu pachu, pichu pachu. Pichu pachu, pichu pachu. Pichu pachu, pichu pachu. E pichu pachu, pichu pachu. Pichu pachu, pichu pachu. Mercés, mercés a tots. Mercés.